Alexandro Misiri wazisulo anandichitira zoipa kwambiri. Mulungu yeka zamubwezera azoipa anandichitira ine. Iweso ukale naye cheru chifukwa iye anatsutsa kwambiri. Kutenga wachauta nanena Paulo kuuza Timoteyo. Umamva bwanji kuchitangaza yena akamakala angokesa misonzi. Chauta mwamba kukuonani zowawa zikakugwerani msamadabwe. Ndikaganizira kutalika kwa zenjero limene ndizakone moine. Ndimazifunsa kodi ndipindulanji kuchitira zoipa anthu yena mumoyo uno. Pogwira ntchito ndi vanthu, pocheza ndi vanthu, kupemphera ndi vanthu, pakudya ndi vanthu, usakhulupirire munthu. Pogwira ntchito ndi vanthu, pocheza ndi vanthu, kupemphera ndi vanthu, pakudya ndi vanthu, munthu ndiwo kumudwisa. Ndikalingalira kulemera kwa dotiro limene rizandipinje mandamo. Sindichiona chifukwa choti yena azivanane kuwawa mumoyo uno. Dzuwa lakalipa pasi papa kuocha, nthawi imeneyo ine ndiri pansipo. Ndipindulanji kuliza anthu yena azindidandaula pomwe ndiri wa moyo lero. Ndikaganizira kuchuluka kwa madziwo amene azandipeze mandamo. Ndimazifunsa kodi maudaniwa kotera kwake mayo ndikumeneko. Alexandro Misiri wazisulo anandichitira zoipa kwambiri. Mulungu yeka zamubwezera vazoipa anandichitira ine. Pogwira ntchito ndi vanthu, pocheza ndi vanthu, kupemphera ndi vanthu, pakudya ndi vanthu, usakhulupirire munthu. Pogwira ntchito ndi vanthu,
ocheza ndi vantu, opempera ndi vantu, akudya ndi vantu.